jari hitam marparangnya nadinggan namandro martua mana pogostoni ay di nasida dohara jauh paluagi jangi martua mana marsak roha ay siya pulong do nasida martua mana lambok roha ay teano nasida do tanoon martua mana mawas male vida hati koran ay si pabosurondo nasida martua mana asiroha ay sia-siando nasida Juditiki Jesus di portivion na jolo diajari kita lemangulan na dienggan Juditiki Jesus di portivion na jolo diajari kita marparangin na denggan namandro martua mana pogostoni ay di nasida dohara jauh maluagi jangi martua mana marsak roha ay siya pulong do nasida martua mana lambok roha ay teano nasida do tanoon martua mana mawas male vida hati koran ay si pabosurondo nasida martua mana asiroha ay sia-siando nasida martua mana pogostoni ay di nasida dohara jauh manuagi jadi martua mana marsak roha ay siya pulondo nasida martua mana lambok roha ay teano nasida do tanoon martua mana mawas male vida hati koran ay si pabosurondo nasida martua mana asiroha ay sia-siando nasida asa naing gabi sira asa naing gabi panundang nasa jolma na porsia